Yuk. Kali ini tili isi. Hah? Neng dia neng. Kayak lho bojone Pak Ali, Pak Cu gitu. Ya, minta ampun. Warga kabarnya mengeluh nih, bisa disampaikan. Wah betul Pak, macam mana? Hari-hari lewat, tidak siang tidak malam. Namanya debu minta ampun. Ini akibat apa nih? Yang jelas mobil lah yang masuknya tidak putus-putus. Dari apa, kegiatan apa nih? Katanya ada pembangunan di dalam. Nah, jadi terus sementara ini yang jelas masyarakatnya itu kepinginnya disiram aja jalannya sudah gitu kan. Mau siang mau malam lewat-lewat aja tidak masalah kan. Tapi harus disiram. Nah itu udah berapa bulan kok nggak ada siramannya, sementara debunya waduh nggak nengok masyarakatnya minta ampun, banyak yang sakit. Yang jelasnya demam lah, batuk, pilek, banyak yang demam Pak. Jelas anak-anak kan, kalau anak-anak sering demam. Karena akibat debunya. Iya debu betul. Oke.